Tempe goreng orang males tapi enak. Terigu, garam, kunyit bubuk, royco, tumbar bubuk, ladaku, air deh. Aduk, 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 aduk. Aduh, masih kita tambahin air lagi. Jadi sampai kurang lebih kayak gini. Cemplungin tempe ke adonan, balurin. Lupa ambil daun kucai dulu. Iris-iris kucai, masukin, aduk-aduk lagi. Kalau nggak ada kucai, pakai daun bawang. Sreng, digoreng deh. Tungguin sampai matang, tapi jangan lama-lama. Nah, sampai menguning kayak gini aja, cantik kan? Wala, jadinya gini, tinggal makan, mau nggak?